मैं गरीब हूँ। Mayo tini tamo aswk late khasa? O mama, chwrai nogo saichung hwnkhe ba. Mami sungwi ako kisa late thangkha ta. O batija khai? Nini batija kamo thangjak phungono. Alai pura phaka phaka wngwi thangkha. प्यारी समझ गई। Agi babu salang phuru pordi, pordi, pordi hinwi. Yang twi saka yang twi okhoro. Acha. Obo yang mota buinogo. Amtwi ma nokhor kata lebar. Obo kok khnai porikha kai. Amtwi mokol baithang. Buini khitai norok khuna nangla khamu. Kolongo tongnai borok hinwi 50 taka muiano se 30 taka khai phalwi ma rohoro. Yang khe borok town o abono no 100 taka rwi paisa tiro. Oh, ani mwnai masa Bengaluru chakri khaya de ba? Chakri de khai na, company o kam khai. Babu, naising di. Oh, thwngwi phaikha na? Ni babu. Ma nwng ta bo class porikha mung ito da? Nine o ta. Oho. 10, 11, 12 obo paise 13, 14, 15. No. Class 12 pai college se. Oh, ma kaham khe pori do. Nadi nini ma babu le kamrok khaino pori jao. शाबाश बेटा। Ani mung to kana kana Prem Debbarma. Ang goi dam te 3000, tak ke tai 5000. To ma tai te dam. Thai do to thai ya thuti thup ya. ये लोग कहाँ से आते हैं ये? Ba agi bank o tangna twkang nwng ba tuyai tikon tiya te. Inte nang e peng kanwi tukui tongma nuko. Toi tangka I am to obak. Hai bai. Bo tam doi dagwi thangkha ta. Ang kono taya tajak de bono. Hoi, kwnaka de, bayang. Tabuk se thik wng bwle. Babu. Ama, babu. Sadi. Ama, babu. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Ma, tam khna de. Bo yango samtwi nukya, chengra mengra. कोई बात नहीं। Tamo ma nini babu no waisa ano waisa ring. Kunu bwkhani kokrok da sana muchung. Ima, ang o chini parani Prem no chajago. Chirai chuwak nwng kwrwngno da? Ihi, chuwak nwng kwrak ya, bo tabuk Bengaluru o job se khlai tongo. अरे कहना क्या चाहते हो? Chwngno no bwswk kosto khe pori ri tong nwng saida man? Tai waisa khwnana nini bukhugo o kok. Tamo? Chini munni Bengal khari thango? Bini bo rang si kwrwi bwle? Ani munni no khari ri phaidi. Bo chwrai siko. Bo tamo phano kono siya. Buma buphani bwswk imang tongmani. Bwsano kaham khe pori riwi chakri kharinani.